Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Para hadirin dan hadirat sabarataan nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini kita bisa berkumpul di tempat nang mulia ini, melakukan, melaksanakan, memperingati tentang kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan amal yang kita lakukan di malam ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecintaan kita terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan peringatan Maulidur Rasul ini ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menggantikan lapah-lapah kita barataan, ada nang bakurban pikiran, ada nang bakurban tanaga, ada nang bakurban duitnya, digantiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nang lebih baik, dan digantikan Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalanya berlipat ganda. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Para hadirin dan hadirat sabarataan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ini jar Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Imran ayat 31. Nangapa artinya? Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, katakan ulihmu, wahai Muhammad, jikalau kalian itu cinta kepada Allah, hendaklah kalian mengikut aku, niscaya Allah mencintai kalian, dan Allah ampuni dosa-dosa kalian. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ada salah seorang ahli tasawuf, ngaran sidin Ibnu Ajibah atau Ibnu Ujaibah. Di dalam tafsir beliau, beliau mengatakan, tafsiran ayat "Qul in kuntum tuhibbunallah" ini. Ujar beliau di dalam tafsirnya, "Qul," katakan ulihmu, "ya Muhammadu," wahai Muhammad. "Liman yadda'i annahu yuhibbullaha wa la yattabi'ur rasula." Bagi orang nang mangaku-ngaku cinta kepada Allah, tapi inya kada maumpati Rasulullah. Nangapa jar Tuhan? Padahi. "In kuntum tuhibbunallah," jikalau kalian itu cinta kepada Allah, "kama fi za'mikum," sebagaimana yang kalian katakan, "fattabi'uni yuhbibkumullah." Ikuti aku, jar Nabi. Ikuti, fattabi'uni fi aqwali wa af'ali wa ahwali. Ikuti aku, jar Nabi, kaya apa aku bapandir, kaya apa aku bagawi, kaya apa keadaanku. Niscaya kalian dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kalau handak dicintai Allah, kaya apa? Maumpati Rasul. Rasulullah ni mambawa napa? Sidin mambawa dua macam. Ada mambawa suruhan, ada mambawa larangan. Nang dibawa Nabi berbentuk suruhan, digawi. Nang dibawa Nabi babentuk larangan, ditinggalakan. Nah, itu buktinya kita cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, misalnya kita disuruh oleh Allah Ta'ala itu sambahyang. Sambahyang. Nah, kita disuruh sambahyang lima kali sehari, digawi lima kali sehari. Jangan sambahyang balang kambingan. Balang kambingan tahu lagi ke pian? Nyalah, sapalih hirang, sapalih putih. Juhur parai, asar parai, magrib sambahyang, isya sambahyang, subuh parai. Ini balang kambing. Hirang sapalih, putih sapalih. Nang bangat banar itu balang hadangan, hirang saikungan. Parai barataan, subuh parai, juhur parai, asar parai, magrib parai, isya parai. Rambut bahuban dah. Kayapa lagi? Kabila lagi handak babulik? Rambut bahuban dah. Umur 40 tahun dah. Lah. Umur 40 tahun bakaku jua anum masih. Luput banar. Urang jelai bila umur 40 tahun nyan bakaku anum lagi, tuha dah. Kada lagi muda kita, 40 tahun itu tuha sudah. Nah, nangapa nang kita siapakan sadang sudah basiap-siap. Ini kada sambahyang haja saumuran kada suah khusyuk. Sambahyang. Babia maangkat takbir, maangkat takbir tu haja nang ingat, imbahnya ka mana kah lagi? Allahu Akbar. Barapa hintalu itik nih subuh? Allahu Akbar. HP babunyi. Dereng, dereng, dereng. Oma sambahyang kaya hayam mamatok. Yalah. 40 tahun dah umur. 40 tahun. Tuha sudah kita. Sudah banyak nang kita lalui sudah. Kira-kira sisanya kada banyak banar lagi. Ya leh, amun sudah 40 tahun, diberi Tuhan 40 tahun pulang imbahnya, 80 tahun tuha. 40 tahun tu panangahan, banyak sudah diberi Tuhan. Sadang sudah babuli. Jangan talalu sibuk banar bagawi lagi. Ingatakan, nangapa dunia ngini lain tampat tujuan kita. Tumat nabi nang awal sampai nabi nang pahabisan. Nang diajarakan nabi nang awal sampai nabi nang pahabisan napa? Tumat Adam sampai nabi kita. Nabi dan rasul itu maajarakan kapada umatnya, akhirat itu lebih baik daripada dunia. Dunia ini kada kakal, akhirat itu nang kakal. Kada lawas kita hidup di dunia nang ini. Iyalah. Nah, sadang sudah basiap-siap, umur 40 tahun sudah. Sambahyang kada suah khusyuk sakali-kali. Kada inya pakhusuknya kada pang. Sakali barang ada suah nang pina tabanyak sarakaat kah, dua rakaat kah, ingat. Ini kada suah. Babaya takbir sampai salam, takbir itu haja nang ingat. Maka kalau kita handak maikuti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, itu kada cukup umpat zahirnya haja. Amun zahirnya haja maumpati Nabi ini tanyaman sadikit. Nabi bajanggut, bajanggut jua. Ya kalo? Nabi bajanggut, bajanggut jua. Nabi Nabi bajubah, bajubah jua, nyaman ja. Tapi amun maumpati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, urusan batin, nah itu nang ngalih. Jangan pahirian. Siapa tuh di belakang? Ada jaka beurang. Deh, kala. Ih. Jangan pahirian. Ini kada liwar pahiriannya lawan urang. Iyalah. Urang nukar mutur di higa rumah, saurang naik mutur. Urang nukar mutur, saurang naik mutur ambulan ka rumah sakit. Ya leh? Urang nukar tanah di higa rumah, pas saurang masuk tanah. Mati takajut. Kanapa? Karena liwar pahiriannya. Liwar pahiriannya. Maka sampiyan nang ngaran patunjuk Allah Ta'ala nang ini nah, nang kawa mautamaakan akhirat daripada dunia. Ini ngalih didapat. Takadang-kadang nang dibari Tuhan tu urangnya jahat rupanya, nang bungas kada dibari Tuhan. Patunjuk nang intu. Kadang-kadang dibari Tuhan patunjuk tu nang anum, nang tuha kada dapat. Nang tuha ni bahujung tuhanya haja. Tuha-tuha kaladi, makin tuha makin gatal ni nang ngalih. Lagi anum kada nakal kada. Tuha banakal, harau tuha kaladi wara ngini. Makin tuha makin gatal. Lagi anum kada bisa pacaran kaya. Imbah nang tuha mawarung bisa. Nah, ini nang ngalih. Ini ngarannya nang apa ini? Apa, bauhu ka kamudian. Urang kan mun kita urang Banjar itu sambuyan waja sampai ka puting, karas sampai ka hujung. Itu nang baik. Ini kada, ilmu tantaran, tangkap pamulaan ganal, susur, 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 ka hujung bahalus. Bauhu ka hujung. Iya kalo lah. Nah, jadi nang tuha-tuha nang ini nah balajar kita. Iyalah, balajar. Nang kita ni dunia ni tuhuk sudah 40 tahun ni dunia katahuan sudah. Sadang ai kita sudah babulik balajar agama pulang. Kaya apa sambahyang khusyuk. Jadi manuruti Nabi nang intu sambahyangnya dituruti kaya nang zahir, batinnya dituruti. Batinnya khusyuk, sambahyangnya kaya apa nang diajarakan Nabi. Misalnya kalau kita sambahyang misalnya kaya ini nah. Apa nih? Badiri. Nang kaya pelajaran kita bahari badiri nah kaya ini. Ini lawas badiri jadi badiri sedikit dulu. Badiri betul. Nah, kaya ini kan kita belajar sambahyang. Iftitah. Kanapa? Luku badusta. Kanapa garang? Doa iftitah tu pian barat. Nang apa? Allahu Akbar kabira. Yalah. Nah, sampai kena bacaannya, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Kuhadapkan muhaku. Muha nang mana bahadap? Mahadap ka urang nang manciptaakan langit dan bumi. Muha nang ini kah? Bajihad Tuhan berarti. Tuhan manjadiakan kiblat zahir tu ka Ka'bah. Awak kita ni nah, amun kita sembahyang ampah ka matahari hidup situ kada sah. Ya leh? Sebab kiblat kita tu ampahnya ka Ka'bah. Kiblat awak. Lalu kiblat hati ka mana? Nah, ada nang bakiblat ka pasar. Pian ni ngalih dah. Ada nang bakiblat ka pahumaan, ada nang bakiblat ka dagangan, ada nang bakiblat ka macam-macam, ka gawian. Ni salah kiblat. Kiblat zahir bujur, kiblat hati luput. Hati ni bakiblat ka mana? Bakiblat mahadap Allah Ta'ala. Makanya, wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati. Kita kada mangingkari urang nang sambahyang itu sabarataan mahadap kiblat, muhanya mahadap Ka'bah. Tapi hatinya, kabanyakan kita itu kada mahadap ampunnya Ka'bah. Iyalah. Ini ya tu nang ngalihnya tu. Syaitan itu harat inya mangguda. Lagi balum sambahyang kada ingat kada. Datang di pahumaan, badadas-dadas, badadas-dadas, andak parang, langsung mandi. Mana parang tadi maandak? Kada ingat. Andak parang kada ingat, maandak HP kada ingat. Babia handak sambahyang asar, Allahu Akbar, andak tangan kadada sini. Langsung mancungul HP-nya kalihatan. Oh, itu di bawah situ rupanya. Nah, kada diingatakan, ada tukang ganii. Ya kalo leh? Ada tukang ganii. Iyalah. Nah, sayang banar kita nih. Sayang banar jar ulama bahari tu nah. Kalau urang tu mati kada sawat marasa nang paling nyaman di dunia nang ini. Nang paling lazat di dunia nang ini. Sayang banar mun mati kada suah. Ai jurang nangapa nang nyaman tu, babini kah? Kayapa, kaya babini kah? Jar guru kita bahari, ingat banar ulun guru Sutra Ali bahari. Di Sutra Ali ingat ai kalau pian lah. Ulun masih halus jua, supaya ini ingat tu. Babini itu jar sidin sisibitan surga. Sisibitannya aja hanyar berarti kayapa nah aslinya. Ya oleh. Babini kah nang paling nikmat? Kada. Kada. Nang paling nikmat di dunia ini kawa manganal Tuhan. Ma'rifatullah. Iyalah, kawa manganal Tuhan. Amun urang kanal Tuhan, pasti lebih mautamaakan akhirat daripada dunia. Kanapa? Sebab jar urang nang dicintainya, jar Tuhan, jar Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Sungguh akhirat itu lebih baik bagimu daripada dunia. Amun mangaji tasawuf, mangaji ma'rifatullah, bagawi kada ingat sambahyang, ini bukan ilmu tasawuf ngarannya. Ini taraup. Iyalah. Kalau mangaji ilmu tasawuf, mangaji ilmu ma'rifatullah, harusnya urang itu zuhud, pakai zai, zuhud, za. Artinya napa? Maandak dunia di tangan, kada di hati. Amun dunia di hati, berarti urangnya kada zuhud, urangnya juhud. Tahu dijuhud pian? Kada tahu nang haram, kada nang halal, maginnya sudah nang haram gin juhud tarus jua bahimat. Nah, ini ngarannya juhud, lain zuhud. Urang ngaji ma'rifat, ngaji tasawuf, maulah zuhud, bukan maulah juhud. Mangaji tasawuf, urang itu manjadi barasih. Mangaji tasawuf, urang itu mulai mambuangi dunia tunggal ikitan. Di hati. Di hati. Jangan sakali-kali kita mandakwa urang, mandakwa urang. Makanya ngaji tasawuf tu jangan diulah timbangan urang. Kalau kita mangaji tasawuf, timbangan hagan kita. Urang balain lawan kita, kada tantu saurang kaya ini, urang kaya saurang jua balum tantu. Iyalah. Kalau kita malihat urang baduit, mungkin urang itu diberi Allah Ta'ala beban sasuai kamampuannya. Iya kalo? Nah, inya dibari baduit kada malalaiakan lawan nang disuruh Tuhan. Kada maulah malanggar napa nang dilarang Tuhan. Berarti inya baik ini baduit. Ada saurang diberi Tuhan sakit, manyambati urang nang baduit. Itu kada zuhud urangnya. Saurang sambahyang, urang sambahyang, Allahu Akbar, tuku kada ingat lagi urang. Ada saurang, Allahu Akbar, nangapa nang dimakan hari ini? Habis sampai ka tuntung sambahyang itu aja dipikirakan. Terkadang orang nang kada baduit itu lebih hubbud dunya daripada orang nang baduit. Iyalah, sebab ini urusannya nih, hati. Makanya petunjuk itu terkadang diberi Allah Ta'ala kepada orang nang jahat rupanya, nang bungas kada. Terkadang diberi Allah Ta'ala ka nang bini, nang laki kada. Nang bini rajin ka pangajian, nang laki aur bacatur. Nang bini lakin ka pangajian, nang laki aur bajalanan. Takadang patunjuk itu diberi Allah Ta'ala lawan susuruhan, patuanan kada. Nang susuruhan ni rajin baibadah, patuanannya kada. Takadang nang diberi patunjuk ini urang nang miskin, nang sugih kada dapat. Larang patunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa kita kawa maikuti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Mudah-mudahan kita diberi Allah patunjuknya. Nang larang tadi. Nang larang tadi. Ya kan? Nah, kalau kita sudah kawa maumpati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagimitan, nang zahirnya, nang batinnya, jangan nang zahirnya aja, nang batinnya. Misalnya kalau bajikir jangan unggut-unggut sapi. Itu zahirnya aja. Yalah. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Napa artinya? Jar Nabi, hanyari iman kalian dengan perkataan la ilaha illallah. Jadi kita bajikir tu kada sembarang bajikir, kita bajikir tu basanad sampai ka Saidina Ali. Jikir nang bakijim tu. Nah, makanya kalau kita bajikir itu, muntung la ilaha illallah. Hatinya pang nangapa? Targantung panyakit kita. Tagantung panyakit kita. Amun kita ni urang nang kada panyakinan lawan jaminan Tuhan, lawan rajaki Tuhan, kada payakinan, maka ketika kita membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, di hati diandak napa? Kadada nang mambari rajaki kecuali Allah. Muntung la ilaha illallah, hati nang diingatakan nang intu, supaya hati ni nah mulai bakikis, nang kada yakin nang ini nah. Bakikis, bakikis, bakikis. Kadada nang mambari rajaki kecuali Allah. La, jangan uling-uling sapi aja. La ilaha, uling-uling sapi. Iyalah. Nang ini ngarannya kualitas jikirnya tu uhu. Urang baisi baju 50 lambar kaya. 50 lambar baisi baju. Cuma haraga baju ni sabuting 20 ribu. Ya lah. Dibanding urang nang baisi baju tiga butingannya. Cuma sabuting baju ni haraganya 5 juta. Harat nang mana kira-kira? Hakun nang baisi 20 kah, hakun nang baisi tiga buting kah? Hakun baisi tiga buting. Kita tu baisi kapuk samutur Fuso, kada alang-alang satrak masih halus. Isi kapuk samutur Fuso, lawan baisi amas sakilo, hakun nang apa kira-kira? Hakun amas sakilo, amas sakilo tu kaya kurik api ha taganal sadikit. Buat ka kantong kada tahu urang. Mambawa nang kapuk sa-Fuso am sing tuhukan, haraganya sapang ada. Nah, jadi nang dipantingakan tu kualitas. Urang ni nah bajalan mulai rumah, baimbai sambahyang Jumat kaya. Pian misalnya lawan Udin bedua, mulai rumah taumbai turun, sasapida mutur, sampai ka masigit taumbai, sambahyang taumbai, imamnya sama, tuntungnya taumbai, pahalanya belain. Pahalanya belain. Oh, di mana panilaian pahala? Nang mutabaah lawan Nabi nang batinannya. Zahirannya sama ada. Nang batinannya tu nah, nang maulah nilainya belain. Ini nah, Allahu Akbar. Nang saikung ingat, Allahu Akbar. Nang saikung Allahu Akbar, imbahnya ke mana lagi? Jauh, jar Nabi, antara langit lawan bumi bidanya nilainya, kada lala. Nah, jadi kita beamalan ni nang ada-ada ni cukup ai sudah. Cuma dibaiki, sebab napa? Menambahi kada kawa jua lagi. Nang ada ni barang dihimati. Ya kalo? Belajar sampian. Nah, apalagi kalau umur sudah di atas 50. Umur di atas sudah 50, jangan kada tahu lawan hukum Tuhan. Oh, ini nang haram, oh, ini nang bulih, oh, ini nang wajib, jangan kada tahu. Tarkadang-kadang kita ni karena kada tahu kita, kena kita dapat bahaya. Karena kada tahu kita, Bang, kita dapat bahaya. Iyalah, misalnya baisi anak bibinian, si anak bibinian dibawa urang, amun saurang kada maliat tu kada salah saurang. Amun saurang maliat nih, dibawa urang, diliatakan, nah ini kuitannya ngarannya dayus. Kuitannya ngarannya dayus ngarannya. Dan nang ngaran dayus tu jar Nabi kada masuk surga. Maka nang mama ni rajin ka pangajian, nang abah ni rajin ka pangajian, tahalang masuk surga. Nabi madahakan, "La yadkhulul jannah dayus." Kanapa? Mangaji hukum Tuhan. Ya leh. Jar guru kita di Barabai napa? Ini hilang sanda jar sidin, abut. Sudah anak hilang, ranai aja urangnya. Sandal hilang, abut masakali, kulilik, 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 kulilik. Jadi anak hilang kada abut-abut. Jadi urang nang mambiarakan anak bibiniannya lawan lalakian, nang mambiarakan cucunya lawan lalakian, itu dayus hukumnya. Dan jar Nabi nang dayus ni kada masuk surga. Pian bayangakan, panyambahyang pian tahalang kena. Nabi nyambat. Siapa kan? Nang ampun, nang ahli tafsir nang sama sakali, Nabi nang madahakan. Nah, jadi hati-hati banar. Makanya mengaji. Napa lagi kita ni tuha sudah. Napa lagi kita ni tuha. Jadi pacang maninggalakan anak, anak itu ada kalanya surga bagi kita, ada kalanya neraka bagi kita. Nang batinggal anak nih. Nah, takadang batinggal anak, anaknya baik. Nah, itu nang jar Nabi nang amalan nang sampai mati kita dapat. Nang apa? Wal waladus salih yad'u lah. Anak nang salih nang manduaakan. Dikubur saurang, dikubur anak badoa, dapat saurang kiriman. Alhamdulillah itu, masya Allah. Nang sakit banar ni saurang dikubur, tatap dapat kiriman jua. Nang kada baik, kaina di akhirat saurang pulang ditiwasnya. Karena nang kuitan ni rajin mangaji, rajin baibadah, sudah bajalan manuju surga. Waktu nang anak selesai, nang anak maniwas. Wahai Allah Ta'ala, ulun nang ini sama ini kada salah ulun. Kuitan bahari kada malajari. Kuitan bahari kada malajari. Bayangakan haja sampian. Yalah. Lalu dipanggil nang kuitan, taumpat jua. Maka di hari kiamat tu urang bukahan barataan. Bukahan barataan. Nang maliat dangsanak, bukah kada hindak baparak. Laki maliat bini, bukah kada hindak baparak. Kawan maliat kawan, bukah kada hindak baparak. Kanapa? Anak maliat kuitan, bukah. Kuitan maliat anak, bukah. Kanapa? Takutan luku manuntut. Takutan luku manuntut. Nah, kita nang ini nah. Kita nang ini nah, sudah tahu barataan pada akhirat tu tabaik pada dunia. Sudah tahu barataan. Cuma kanapa guru ja jadi tatap ha kami nang nang ini lawan dunia ni himat banar. Nah, itu bukan maraga kada tahu. Itu maraga imannya tipis. Imannya tipis, imannya lancung, imannya buruk. Jar Nabi tuh. Makanya jar Nabi, "Jaddidu imanakum." Hanyari, berarti iman mau buruk. Iman nang lancung-lancung nang inilah, nang buruk-buruk inilah, nang dihanyari supaya kuat kayakinan kita lawan akhirat. Saapa hada hidup. Kalau urang bedagang, nah ini kita tutup lawan nang ini, nah mudahan ingat. Sebab di sini hampir bedagang berataan. Kalau urang bedagang, urang bedagang tu mencari napa? Mencari untung. Untung. Sebab bila bedagang itu, mun bedagang maulah rugi, kada bedagang sama dengan bedagang. Idza kanat tijarah khasarah, fatarkut tijarah tijarah. Apabila bedagang itu rugi, kada bedagang, bedagang ngarannya. Sebab urang bedagang tu mencari untung. Iyalah. Kalau kita kaliakan kauntungan dunia lawan kauntungan akhirat, lebih untung nang mana kira-kira? Kalkulasinya. Sama ini. Sambahyang imbah magrib sunat awwabin dua rakaat. Dapat rumah di surga nang batunya amas, apa, karikilnya intan, sabuah, dua rakaat sabuah. Sampian kalau bagawi jadi satpam samalaman upahnya berapa? Jadi wakar ya. Samalaman begadang upahnya berapa urang beri? 100 ribu. Amun kita behadam lawan Tuhan dua rakaat imbah magrib sambahyang dapat rumah di surga. Sudah dipadahakan Nabi. Yalah, sambahyang dua rakaat sebelum subuh jar Nabi napa? Khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia lawan isi-isinya. Tahu dah kita. Tapi karena mangajar dunia, tatinggal nang dua rakaat tadi. Padahal talarang nang itu. Nah, jadi ini bukan urusan ilmu, kada. Ini urusan patunjuk. Urusan patunjuk. Nah, kalau kita bedagang, kita mesti cari untung. Pian nah, jurang datang ke anu sampian, pian bawa barang. Anggap waktu nang kita gunakan bagawi lawan kita gunakan sambahyang tu barang. Nang ini barangnya misalnya. Ya, ini barangnya. Saikung manawar anu kita barangnya sama, waktunya sama. Imbah magrib misalnya, sama. Cuma mun bagawi saanu, saanu inya membayar, mun gawi saanu, saanu inya bayar. Saikung manawar barang ini haraganya 100 rupiah. Ini ulun maulah supaya masuk akal pian. Nang maharagai nang ini saikung 100 rupiah. Ada nang saikung wani maharagai ngini samiliar. Lain samaliar, mun samaliar tu itik dua ikung, samaliar ngarannya. Samiliar. Ya kalo? Saikung manawar 100 rupiah, saikung manawar samiliar. Pian manjual ke mana? Manjual ke mana? Manjual ka nang 100 atau samiliar? Mana kira aja? Samiliar. Nah, amun di kampung ini ada urang nang hakun manjual ka nang manukari 100 rupiah, pian nyambat urang tu napa? Ya kalo? Pian nyambat napa urang tu? Nih ada nang manawar 100, ada nang manawar samiliar. Hakun maunjuk ka urang nang 100 manawar 100 rupiah. Kada kawa nukar wadai aja dah kawa. Maninggalakan nang samiliar. Pian nyambat urang tu napa? Eh, binian di belakang dangar jua kah? Napa disambat urang tu napa? Pintar kah kada kah? Berarti kita barataan ni kada pintar berarti. Titik dah. Kada urang kada disambat. Sama lah barataan. Iya kalo? Oh, jar Tuhan, dua rakaat tu nah rumah di surga pian kada alang-alang, kada kaya kita ni bata amas. Sabuting gin kita ni timbai nang sabuting batanya tu di dunia nang ini, terasai dah sugih tujuh turunan. Ya oleh. Ini kada, gadung amas kada alang-alang. Nah, berarti bukan masalah pikiran kita kada. Nih, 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 nang bermasalah iman. Urang nang badagang, sampian ingat badagang sini berataan, saban subuh membawa iwak berataan itu badagang. Harat menawarakan barang. Seharusnya urang nang badagang ini harus bisa memikirakan dagangan akhirat. Dagangan akhirat tu lebih menguntungkan daripada dagangan dunia. Tapi kaina pang guru ai jar. Nah, ini pang masalahnya jua pulang. Kaina itu relatif, tagantung. Mun lakas diambili Tuhan, kada kaina, kada, parak ja ai. Ya leh. Nah, itu. Nah, kira-kira mudahan ini kawa dibawa bulik. Hari jam 10 dah, kita jauh bulik. Ya leh. Nah, mudah-mudahan ini kawa dibawa bulik. Artinya nang apa? Patunjuk Tuhan itu larang. Maka manangislah kita kalau kita kada diberi Tuhan patunjuk. Jangan tatawa. Manangis kita. Salagi kita kawa manangis, nangis. Kaina ada nang kita manangis kada baguna lagi tangisan kita. Salagi kita kawa manyasal, manyasal. Kaina ada waktunya nang kita manyasal kada baguna lagi panyasalan kita. Salagi kawa dibaiki, dibuliki, buliki, kaina kita handak babulik kaina. Maminta, iyalah, bulikakan pulang, kada kawa babulik lagi. Maka nilai bujur-bujur dagangan kita ini untungkah rugikah? Kita badagang ini urang nang pintarkah tadi, urang nang kada pintarkah? Manjual ka nang 100 rupiah kah, manjual ka nang semiliar kah? Sarah haja lagi sampian manilai. Yalah, inna hadainahus sabila. Kami, jar Tuhan, telah memberi petunjuk mereka itu jalan, imma syakuran wa imma kafura. Tasarah haja lagi. Mun handak dituruti, turuti, mun kada handak dituruti, kada usah. Sudah dipadahakan ni nang bujur, ni nang salah, silahkan pilih jalannya. Ini jalan nang baik, ini jalan nang rusak. Bila handak nyaman, jalan nang baik, nang rusak, jalani saurang. Masing-masing haja lagi. Jalannya sudah dipadahakan. Nah, mudah-mudahan kita kawa sabarataan, ya kalo, mandapatakan hikmahnya malam ini, yaitu napa? Maumpati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, labih mautamakan akhirat daripada dunia. Mudah-mudahan kita dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Allah, ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan min jami'il ahwal afat wa tu'ti lana ya Allah, ya Allah, jami'al hajat wa jami'al darajat wa tubil aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati ba'dal mamat. Allahumma uktub salamata wa sihata wa afiyata lana minal muslimina wal muslimat, minal hadirin wal ghaibin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa ahlina wa auladina wa amwalina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabdal maut wa rahmatan indal maut wal maghfiratan ba'dal maut. Allahumma iftah lana bil khair wa bil rahmah wa bil barakah wa afiyah wa qul bala syarrid dunya syarril akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.